الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan namu' agama Islam, alhamdulillah. Yari na isab kitaniyu ha jaman atawa waktu sin Ma'had As-Sunnah. Hati niya waktu ini, yari in hambuuk dayn ha manga faculty sin Ma'had As-Sunnah, amun piyagnakuraan sin hambuuk guru kalasahan, biya' na kan Sheikh Zaid Ukfimia. Yari siya bihaun amun dimihil katu' pangadjian ha waktu ini ha mawdu' manga makabatal sin ka-Islam. Na, sabab yadtu, dungdungan natu' marayaw supaya kajagahan natu' adakala awn dayn ha manga magkasabbut ini na di' ta kananaman tuy in yadtu nabatal na in ka-Islam ta. Mura-murahan yari in guru natu', itukbal ku na siya waktu ini, amun dimihil katu' sin pangadjian ini, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Sansibar Jamahali, biya' na sin agi faculty member sin Ma'had As-Sunnah, فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رضي لنا الإسلام دينا وجعلنا أمة أخرجت للناس وأمرنا بالتمسك بهذا الدين والثبات عليه إلى الممات، وحذرنا من التخلي عنه، فقال سبحانه وتعالى: ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأتباعهم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، manga taymanghud namu' ha agama Islam, amu in nagdurungug ha adlaw ini sin pangadjian hipagtukbal sin manga sila kaguruhan, hitukbal natu' in pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in Tuhan nagrida kātu'niyu mag-agama dayn di ha agama niya amu in agama Islam. Sarta' siya da isab Allah Subhanahu wa Ta'ala in nagpapanjari kātu'niyu, piyapanjari niya kitaniyu dayn ha manga sarayaw-rayaw ummat gumuwa' ha manusiya'. Damikkiyan Allah Subhanahu wa Ta'ala siya da isab in nangdaaki kātu'niyu manggayunggung dayn di ha agama Islam, sarta' mamaugbug kaniya sampay na sadja kitaniyu dagpakan sin kamatay. Damikkiyan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyang niya kitaniyu atawa kan piyapaanib niya kitaniyu, amu in makahinang sin manga kakahinang makakufur, atawa kan kakahinang makabatal sin agama Islam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Suratul Baqarah, ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Hisiyu-siyu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in magmurtad dayn kaniyu ha agama niya, sarta' iyabutan siya sin kamatay, وهو كافر, in siya ha lawm kakufur. In manga manusiya' huminang sin kakahinang kakufur atawa kan kamurtad ha agama, bang sila iyabutan sin kamatay, laung sin Allahu Ta'ala, فأولئك حبطت أعمالهم. Sila na yadtu in mabatal in amal ibadat nila. في الدنيا والآخرة, dayn di ha dunya sampay pa adlaw akhirat. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Damikkiyan sila na yadtu in tau sin api narka' jahannam, tumaptap sila maghula' dayn duun ha lawm sin narka', di' na sila makaguwa'. Amu yadtu in manga manusiya' nabatal in agama nila. Amu na yadtu in manusiya' nakapagkupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila na yadtu in manga manusiya' nagmurtad ha agama Islam. In agama Islam, manga taymanghud namu', amuna ini in agama sajukup-jukup, jiyukup sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pag-agamahan sin kitaniyu. Biya' na sin parman niya, اليوم أكملت لكم دينكم, ha adlaw ini jiyukup ku na in agama niyu, وأتممت عليكم نعمتي, iban dihil ku na kaniyu in kani'mat-ni'matan ku, ورضيت لكم الإسلام دينا, iban nagrida na aku in agama Islam, amuna in pag-agamahan niyu. Sumagawa' manga taymanghud namu' ha agama Islam, pagka in agama natu' agama jukup, damikkiyan in agama ini agama ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay natu' da isab ingatun in agama Islam ini awn makabatal kaniya. In agama Islam ini awn makapasaw kaniya. In agama Islam ini awn makalarak kaniya apabila mu mahinang in dayng ha manga kakahinang sabbutun sin kitaniyu insya Allah Ta'ala. Ini biya' da sin sapantun sambahayang awn makabatal kaniya. Biya' da sapantun sin ayil awn da isab makabatal kaniya. Bang mu nahinang in dayng ha manga makabatal sin ayil, way pagdura mabatal in ayil mu. Bang mu mahinang in dayng ha manga makabatal sin sambahayang, way da isab pagduwa-ruwa mabatal in sambahayang mu. Damikkiyan biya' da hadtu in ka-Islam, apabila mu nahinang in dayng ha manga makababatal sin ka-Islam, wayruun pagduwa-ruwa mabatal in ka-Islam mu, mahulug kaw mawn pa pagiyanun kakufur, atawa kan kamurtad, atawa kan mapasaw in ka-Islam dayn duun ha ginhawa-baran mu. In Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nagsabda tungud sin manga sila hibin nila in agama Islam, ha manga sila nagmurtad, laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث. Di' laung niya mahalal in dugu' sin tiyap-tiyap Muslim, bat malaingkan in hambuuk dayng ha manga tu sabbutun ini. Hati niya mahalal in dugu' nila apabila makahinang in manga masabbut ta ini. Ini kaisa, الثيب الزاني. Amu in tau bakas na nakapaghula', tau tagapaghula', sakali in siya yaun nagzina. Dayn didtu hadtu mahalal in dugu' niya. In hukuman kaniya subay siya patayun. In sumunu', dugu' Muslim mahalal, النفس بالنفس. Amu in Muslim namunu' siya pa pagkahi niya Muslim ha wayruun sabab. Wayruun dusa. Dayn di ha ini mahukum siya sin hukuman qisas, mahalal in dugu' niya minsan siya Muslim. In hikatu niya, التارك لدينه. Amu in hibin niya in agama niya. Amu na in pagiyanun manga manusiya' nagmurtad ha agama Islam. Simud siya pa agama Islam, sakali binin niya in agama, diyara niya, dayn di ha ini mahalal in dugu' niya. Dayn di ha ini mahalal in dugu' niya. Laung pa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من بدل دينه فاقتلوه. Hisiyu-siyu in hipagganti' niya in agama niya, bunua niyu siya. Dayn di ha ini, in manusiya' nagmurtad, piyagganti' in agama niya, hipapabunu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bima'na mahalal in dugu' nila, biya' sin hadis panagnaan nasabbut sin kitaniyu. In ini, manga manusiya' nagmurtad, biya' na sin nasabbut sin kakitab-kitaban, in ini nahinang hi Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, biyunu' niya in manga tau nagmurtad ha agama Islam. Biyunu' hi Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, in manga sila nagmurtad ha agama Islam. Laung sin manga ulama, in ayat, amu in piyaturun sin Allah subhanahu wa ta'ala, يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Laung sin manga ulama, in ayat ini timurun mawn kan Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Karna' in ayat ini, namayta' in ayat ini lil mustaqbal. Hati niya jumatu ini ha susungun. In jimatu, Amu in puas dayn ha katurun sin wahi, puas dayn ha kawapat sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in dimatung dayn di ha ini, amu in namunu' ha manga sila nagmurtad ha agama Islam, wayruun na dugaing dayn kan Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Sabab dayn didtu manga taymanghud namu' ha agama Islam, subay natu' tuud hatihun marayaw in agama natu' agama Islam, sarta' subay natu' da isab hatihun in manga makababaatal kaniya adakala mahinang sin kitaniyu, nahuwat-huwat kita in kita masi-masi Muslim, nahuwat-huwat kita masi in agama ta agama Islam, sakali hati in pangatud katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nabaatal na in ka-Islam ta, atawa kan nakapagmurtad na kita ha agama Islam. Ha adlaw ini, insya Allah Ta'ala, sabbutun namu' in dayn ha manga makababaatal sin ka-Islam. Karna' in makabaatal sin ka-Islam mataud in tiranan niya. Sumagawa', sabbutun namu' sadja in dayn ha manga kagaus-gausan namu' dayn di ha waktu ini. In panagnaan makabaatal sin ka-Islam sin manusiya', laung sin manga ulama, الشرك في عبادة الله. Amu in pagshirik duun ha pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangdaaki katu'taniyu, subay siya tunggalun pag-ibadatan. Subay siya tunggalun panawhiran. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم. Ya kamu manga manusiya', pag-ibadat kamu pa Tuhan niyu, amu in Tuhan nagpapanjari kaniyu, iban siya da isab in Tuhan nagpapanjari ha manga sila nakauna dayn kaniyu. Dayn di ha ayat ini, diyaak kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mag-ibadat madtu kaniya. Damikkiyan ha dugaing ayat, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Pag-ibadat kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban ayaw kamu magshirik kaniya hangsulag unu-unu. Dayn di ha ayat ini, diyaak kita sin Allahu Ta'ala mag-ibadat madtu kaniya. Iban dayn di ha ayat ini, liyang kita sin Allahu Ta'ala magshirik madtu kaniya. Ha sabab dayn didtu, in kakahinang shirik, ingatun sin kita amuna ini in salaggu'-laggu' dusa pa Allahu Ta'ala. Ingatun sin kita in kakahinang shirik, amuna ini in salaggu'-laggu' liyangan sin Allahu Ta'ala. In kakahinang shirik, amuna ini in salaggu'-laggu' hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun na makaliyu dayn kaniya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Mattan tuud hisiyu-siyu in nagshirik pa Allahu Ta'ala, فقد حرم الله عليه الجنة. Mattan tuud hiyaram kaniya sin Allahu Ta'ala in surga'. Na bang hiyaram na sin Allahu Ta'ala ha manusiya' in surga', unu na baha' in paghulaan niya? Laung sin Allahu Ta'ala, ومأواه النار, iban in paghulaan niya, amuna in api narka' jahannam. Dayn di ha ayat ini, biyaytaan kita sin Allahu Ta'ala sin hiyaram ha manga tau magsisirik in api narka' jahannam. Ha dugaing ayat laung sin Allahu Ta'ala, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Mattan tuud in Allahu Ta'ala, di' niya ampunun hisiyu-siyu in nagshirik kaniya. Iban ampunun niya in parudusahan dugaing dayn ha shirik, hisiyu-siyu in kabayaan niya ampunun. In ini parkala' dakula', karna' mayta', bang kaw iyabutan sin kamatay, ha way kaw nakapagtawbat pa Allahu Ta'ala, biyaytaan kita dayn di ha ayat ini, di' niya ampunun in parudusahan ta. Biyariin in parudusahan dugaing dayn ha shirik. Laung sin Allahu Ta'ala, ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Iban ampunun sin Allahu Ta'ala in parudusahan dugaing dayn ha shirik, hisiyu-siyu in kabayaan niya ampunun. Dayn di ha ayat ini matarrang, in kakahinang shirik, bang kaw iyabutan sin kamatay, di' kaw tuud ampunun, di' kaw tuud maapun sin Allahu Ta'ala. Adapun in parudusahan dugaing dayn ha shirik, laung sin manga ulama, bang kaw iyabutan wayruun mu kiyapagtawbatan, iyabutan sin kamatay, ha way mu kiyapagtawbatan, in dusa mu yaun wayruun na makahukum kaniya bat malaingkan Allahu Ta'ala. إن شاء عذبه, bang kabayaan sin Tuhan, siksaun niya kaw sabab sin dusa nahinang mu, siksaun niya kaw. وإن شاء غفر له. Adapun bang kabayaan sin Tuhan ampunun, ampunun niya in dusa mu. Adapun in kakahinang shirik, wayruun dugaing bat malaingkan di' ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In parkala' ini parkala' bukun sibi'-sibi', sabab mayta' di' kaw ampunun sin Allahu Ta'ala apabila nakahinang kaw sin kakahinang ini. Ha dugaing ayat laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Hisiyu-siyu in nagshirik pa Allahu Ta'ala, mattan tuud nalaung na siya sin kalaungan, nakalayu' na tuud siya dayn ha agama Islam. Subhanallah. In kakahinang shirik, makalaung ini ha manusiya'. Sabab mayta', makaguwa' siya dayn ha likusan sin agama Islam. Na unu pa in salaggu'-laggu' kalaungan, bang kaw di' na makasud surga'. Unu pa in salaggu'-laggu' kalaungan, bang di' na ampunun in pardusahan mu. In ini dusa dakula' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dugaing ayat laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ولقد أوحينا إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Mattan tuud nagwahi na kami mawn kaymu ya Muhammad. Iban damikkiyan nagwahi da isab kami laung sin Allahu Ta'ala pa manga sila ummat nakauna dayn kaymu. لئن أشركت, bang kaw nakapagshirik, ليحبطن عملك, mabatal in amal ibadat mu, ولتكونن من الخاسرين, iban makalamud na kaw dayn ha manga tau nalulugi. Dayn di ha ayat ini, in iyan sin Allahu Ta'ala mabatal in amal ibadat bang nagshirik, Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kiyaingatan sin kitaniyu Nabi Muhammad, siya na in sarayaw-rayaw dayn ha kanabihan. Siya na in sarayaw-rayaw manusiya' piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya da isab in sataud-taud ibadat, nag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampay hambuuk waktu, in kaawnan sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, simusujud siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampay naghuna'-huna' in asawa niya, hi Aisha radiyallahu ta'ala anha, sampay nakahuna'-huna' in asawa niya bat in siya nawapat na, sin lugay niya simujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naubus man siya simujud, laung kaniya sin asawa niya hi Aisha radiyallahu ta'ala anha, يا رسول الله، أليس قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ Ya Rasulullah, bukun ka laung niya iyampun na kaymu, iyampun na sin Allahu Ta'ala in pardusahan mu nakauna iban sin nakahuli? Laung sin Nabi Muhammad ha asawa niya, أفلا أكون عبدا شكورا؟ Di' ku pa baha' awnun in ginhawa-baran ku dayn ha manga ipun magsusukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dayn di ha ini Nabi Muhammad, piyatataud niya in amal ibadat niya. Sabab niya tu pagsukur niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' minsan pa bihadtu in taud sin ibadat sin Nabi Muhammad, in siya makusug siya magpuasa, in siya makusug mag-ibadat, in siya makusug magjihad fi sabilillah. Sa' iyan pa siya sin Allahu Ta'ala, minsan biya' na hadtu in taud sin amal ibadat niya, iyan da siya sin Allahu Ta'ala, bang kaw magshirik ya Muhammad, mabatal na tuud in amal ibadat mu. Biya' diin na baha' in kita bukun kita nabi? Biya' diin na baha' in kita kulang in amal ibadat ta? Biya' diin na baha' in kita bang timaud pa in pardusahan ta pa Allahu Ta'ala? Na bang liyamuran ta pa sin kakahinang shirik, wayruun pagduwa-ruwa, mabatal in amal ibadat ta. Mauppas na in sambahayang ta, mauppas na in puasa ta, mauppas na in zakat ta, mauppas na in sadakka ta, mauppas in katan amal ibadat ta. Karna' larakun yadtu, karna' pasawun yadtu sin kakahinang shirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab dayn didtu, mawajib ha tiyap-tiyap Muslim in subay tuud manawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay tuud aniban in dayn ha manga kakahinang shirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kakahinang shirik, mataud in bahagian niya, insya Allah Ta'ala malilay natu' man ha dugaing adlaw, bang unu na man in bahagian, atawa kan kakahinang amu in bang mu yaun nahinang nakapagshirik kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sumunu', dayn ha manga makabatal sin ka-Islam, amu in bang mu ini mahinang makaguwa' kaw dayn ha likusan sin agama Islam, laung sin manga ulama, الاستهزاء بشيء مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Amu in pangudju'-ngudju' atawa kan pangbaba'-baba' ha unu-unu na piyaratung atawa kan kakahinang sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. In Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, siya in piyara kātu'niyu sin Allah subhanahu wa ta'ala, manghindu' sin agama, magpasawa sin agama, magpatarrang sin Qur'anul Karim, Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. In wajib kātu'niyu, subay kitaniyu magtaat kaniya. Karna' in pagtaat kaniya, simugpat mawn pa pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Laung sin Allah ta'ala, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Pagtaat kamu pa Allah ta'ala, iban pagtaat kamu pa Rasul niya. Laung sin manga sahabat, من أطاع الله ولم يطع الرسول لم يقبل طاعته. Hisiyu-siyu in nagtaat pa Allah ta'ala, sakali wayruun siya nagtaat pa Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, di' da matayma' in pagtaat niya. Sabab dayn didtu mawajib, ha tiyap-tiyap Muslim in subay magtaat pa Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Di' ta manjari babaun in unu-unu dayn ha manga panghindu' niya. Di' ta manjari udju'-udjuun in unu-unu dayn ha manga kakahinang niya. Awn dayn ha manga manusiya', di' nila pagkananaman sakali hati nangbaba'-baba' na sila sin sunnat sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Awn dayn ha manga manusiya', bang makakita' nagpupungut pagkatawahan, atawa kan baba'-babaun nila. Bang makakita' nagsisiwak, laung niya biya' tayn kamaasan pa in kaniya yaun. Awn na toothbrush magsiwak pa. Wayruun niya kaingatan, in siwak yaun kakahinang sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Way niya kaingatan, in pagsiwak yaun, hikarida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, السواك مطهر للفم ومرضاة للرب. In siwak laung niya, hikalanu' sin simud, hikalanu' sin ipun, iban hikarida sin Tuhan. Kakahinang siwak, parkala' sibi'-sibi', sa' hikaririda sin Allah subhanahu wa ta'ala ha ipun niya. Na di' ta manjari udju'-udjuun in manga manusiya' nagsiwak, atawa kan nagpahaba' sin pungut nila. Sabab mayta', in yaun pangdaakan sin agama Islam, sabab in yaun pangdaakan atawa kan sunnat kakahinang sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Awn pa dayn ha manga manusiya', nagguwal makahati ha agama. Sumagawa' awn dayn ha manga sunnat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, agun-agun baba'-babaun nila nagpakay kaniya. Biya' na sin manga pagtamung sin kausugan, in ini biyayta' na kātu' sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, awn tiyubtuban sin tamungun sin kausugan in haba' niya. Subay siya di' makaliyu dayn ha buku-buku. Sabab mayta' bang yadtu nakaliyu dayn ha buku-buku, na biyaytaan kita sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ما أسفل من الكعبين فهو في النار. Unu-unu in makababa' dayn ha tikud-tikud, atawa dayn ha buku-buku, فهو في النار. In siya dayn ha lawm api narka' jahannam. Ampa bang in kakahinang yan, iyan kaw sin Nabi Muhammad, bat makasud kaw pa lawm sin api narka' jahannam, tumtuma in kakahinang yan dayn ha manga kabair zunub. Dayn ha manga dusa, dakula' pa Allah subhanahu wa ta'ala. Duun nakaiyan kaw, la'natun kaw sin Tuhan, atawa kan makasud kaw narka', in yan pangilahan, in dusa yan bukun dusa sibi'-sibi' bat malaingkan, in yan dayn ha manga kabair zunub, dusa dakula' pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na awn dayn kaibanan mangbaba'-baba', mangudju'-ngudju'. Laung niya magsambahayang nagsi-short pant. Saukat na in sawal wayruun nagguguyud. Atawa kan dayn di ha manga tunga' sin bitis ini. Wayruun nila kaingatan, in yadtu dayn ha manga pangdaakan sin sara' sin agama Islam, dayn ha manga kakahinang atawa kan sunnat sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na di' yadtu manjari babaun mu in unu-unu na piyaratung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karna' bang mu biyaba'-baba', iyudju'-udju', in dayn ha manga kakahinang, atawa dayn ha manga panghindu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in yadtu makakupur pa manusiya', laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. Apabila mu sila asubuhun, bang mayta' sila nangudju'-ngudju', in agi nila in kami nagpanayam-panayam sadja. In kami naglangug-langug sadja. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Pamungan kanila, ya Muhammad, unu ka in Allahu Ta'ala, iban sin ayat niya, iban sin Rasul niya in pagudju-udjuan niyu. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Dayn di ha ayat ini, biyaytaan kita sin Allahu Ta'ala, in manga sila nangudju-udju, nangbawa'-bawa' pa Allahu Ta'ala, iban pa ayat niya, iban pa Rasul niya, mattan tuud laung sin Allahu Ta'ala, nakapagkupur na kamu, puas dayn ha pag-iman niyu. Dayn di ha ini, biyaytaan kita sin Allahu Ta'ala, in kakahinang ini, makakupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sumunu', makabatal sin ka-Islam sin manusiya', الحكم بغير ما أنزل الله. Amu in panghukum sin dugaing dayn ha piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya in piyaturun sin Allahu Ta'ala Qur'anul Karim. Sakali in piyanghukum sin manusiya', hukuman bukun na Qur'anul Karim, bat malaingkan hukuman hinang-hinang sin manusiya'. Dayn di ha ini, bang in piyanghukum ha lawm sin kawman atawa kan ha lawm sin hula', bukun na siya hukuman sin Qur'anul Karim, bukun na siya hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mattan tuud nakapagkupur in manusiya'. Adapun biya' diin in pagiyanun dayn di ha ini makupur in manusiya', apabila sila makapanghukum sin hukuman dugaing dayn ha Qur'anul Karim. Laung sin manga ulama, فمن حكم بغير ما أنزل الله. Hisiyu-siyu in nanghukum dugaing dayn ha piyaturun sin Allahu Ta'ala. وهو يرى أنه أحسن من حكم الله. Sarta' in pangatud niya in hukuman yaun labi marayaw dayn ha hukuman sin Allahu Ta'ala, ورسوله, iban labi marayaw dayn ha hukuman sin Rasul niya, وأصلح للناس, iban bang in pangatud niya bat in hukuman hinang-hinang sin manusiya' yaun, labi marayaw ha manusiya' dayn ha hukuman sin Qur'anul Karim. أو يرى أنه مخير بين أن يحكم ما أنزل الله أو يحكم بغيره من القوانين. Atawa kan bang in pangatud niya, in i'tikad niya bat awn pagpi' niya. Duun na kan hipanghukum niya Qur'an, atawa kan hukuman hinang-hinang sin manusiya', bang in pamaham niya bat awn pagpi' niya, duun na ka hipamarinta in hukuman, in pamarinta sin Qur'an, atawa kan hipamarinta in hukuman sin manusiya', laung sin manga ulama, فهو كافر مرتد عن دين الإسلام. In siya yadtu nakapagkufur, iban nakapagmurtad siya ha agama Islam. Sabab mayta', in mawajib hipanghukum ha ginlupaan, amuna in hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in Qur'anul Karim. Adapun, biyadiin na baha' bang sawpama in manusiya' di' siya makagaus hipanghukum in Qur'anul Karim. Unu, makupur na kita katan? Laung sin manga ulama, أما إذا حكم بغير ما أنزل الله لهوى في نفسه. Adapun bang hangkan siya di' makapanghukum sin hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sabab sin hawa napsu niya, mabaya' na hipanghukum in hukuman sin manusiya'. أو جهل بما أنزل الله, atawa kan awam siya ha hukuman piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وهو يعتقد أن حكم الله هو الحق. Sarta' nag-i'tikad da isab siya bat in hukuman sin Allahu Ta'ala, amuna yaun in hukuman kasabunnalan. وهو واجب, iban in hukuman sin Allahu Ta'ala wajib siya hipanghukum. Bang siya bihadtu in i'tikad niya, in pamaham niya, sa' wayruun niya kiyapamarinta in Qur'an, way niya kiyapanghukum in Qur'an, فهذا فعل كبيرة من الكبائر الذنوب. In yadtu nakahinang siya sin dusa, amu in dusa dakula' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وذلك كفر دون كفر, in kakahinang yadtu كفر دون كفر, amu in kupur, di' sab siya kupur mababa' siya dayn ha kupur, amu in makaguwa' dayn ha likusan sin agama Islam, biya' na sin qawl hi Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu. In dalil bang mayta' makufur in manusiya', bang niya di' panghukum in Qur'anul Karim, ha makagaus siya, atawa kan pindahan niya in i'tikad niya, bat in hukuman sin Qur'an, di' na matup ha waktu bihaun, iban in pamaham niya bat in hukuman sin Qur'an, timubtub sadja ha Nabi Muhammad, iban ha manga sahabat niya, na mattan tuud, makupur siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Allah Ta'ala, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Hisiyu-siyu in di' manghukum sin hukuman sin Allahu Ta'ala, sila na yadtu in manga kafirun, nagkukupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sumunu' dayn ha manga makabatal sin ka-Islam sin manusiya', من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم كفر. Hisiyu-siyu in di' niya kupurun in manga mushrikin, أو شك في كفرهم, atawa kan nagduwa-ruwa siya sin kakufur nila, أو صحح مذهبهم, atawa kan in pangatud niya, imamura in agama nila yadtu, bukun da kufur. Laung sin manga ulama ha biya' hādtu pamaham, nakapagkupur siya pa Allahu Ta'ala. Sabab mayta', in mawajib ha tiyap-tiyap Muslim, apabila nagkufur in manusiya', subay mu siya kufurun. Di' manjari imiyan kaw, in aku ini nagtatawhid pa Tuhan. In aku ini nag-ibadat da pa Tuhan. In sila yadtu nag-ibadat da isab. Na hawnu-hawnu na sadja ini in ibadat taniyu, taymaun da san. Sibu' da mag-Muslim kaw, iban mag-mushrik kaw, mamma nag-ibadat pa Tuhan, in yadtu taymaun da. Di' ta na yadtu kufurun. Ha biya' hādtu i'tikad mu, nakapagkupur kaw pa Allahu Ta'ala. Sabab mayta', mawajib ha tiyap-tiyap Muslim, in subay niya kupurun in tau nakapagkupur, subay niya kupurun in manusiya' nagshirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, أمرت أن أقاتل الناس ليقولوا لا إله إلا الله. Naraak aku, laung niya, mamunu' ha manusiya', ha supaya sila mamung sin kalima la ilaha illallah. Mayta' yadtu hipapabunu' in manga manusiya', amu in manga manusiya' nagsishirik, manga manusiya' nagkukupur pa Allahu Ta'ala, hipapabunu' sila, ha supaya sila makapamung sin la ilaha illallah, ha supaya sila makapanawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dugaing hadith laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, بعثت بالسيف حتى يعبدوا الله. Naraak aku, laung niya, kumamput sin puddang, magjihad fi sabilillah, حتى يعبدوا الله, supaya sila, sahingga in sila makapag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dugaing ayat laung sin Nabi, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. Iban bunuan niyu sila sahingga malawa' na in fitna. Sahingga di' na maawn in fitna. In fitna dayn di amu in fitna pagshirik, atawa kan fitna pagkufur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipapabunu' sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pagka sila hipabunu', na bukun sila ini Muslim, sabab in dugu' sin Muslim, biya' sin nasabbut ta, di' siya mahalal, bat malaingkan atas tu parkala'. Sabab dayn didtu, mawajib ha tiyap-tiyap Muslim in subay niya tuud ini, subay siya manawhid pa Allahu Ta'ala, iban subay niya kupurun in hisiyu-siyu in kiyupur sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban hisiyu-siyu in kiyupur sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. In sumunu', dayng ha manga makabatal sin ka-Islam sin manusiya', من أبغض شيئا مما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو عمل به. Hisiyu-siyu in dumugal atawa kan mabungsi siya ha unu-unu na piyaratung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, minsan pa in kaawnan niya hihinang niya in kakahinang yaun, sa' bang siya dimurugal ha kakahinang yaun, nakapagkupur siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn dayng ha manga manusiya', makarungug sadja bang ha waktu subu dumugal. Mayta', di' kita laung niya makatug marayaw. Wayruun nila kiyaingatan ini, in pagbang ini, dayng ha manga panghindu' sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Dayng ha manga piyaratung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na di' kita manjari dumugal ha unu-unu na piyaratung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, sabab in ini makakupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'anul Karim, ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. فأحبط أعمالهم. Amuna yadtu in manga sila dimugal atawa kan imaggut ha unu-unu na piyaratung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فأحبط أعمالهم, na nabatal, napasaw na in amal ibadat nila. Napasaw in amal ibadat nila, karna' dimugal sila ha unu-unu na piyaratung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban ha unu-unu na piyaratung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. In sumunu' dayn ha manga makakufur atawa kan makabatal sin ka-Islam, as-sihru. Amu in kakahinang sihir. In kakahinang sihir, amuna in pagbahasaun di katu' laung niya maghinang-hinang. Hinang-hinangun mu in manusiya'. In sihir nabahagi' nagduwa. Sihrun haqiqi. Sihir kasabunnalan. Biya' sin hinang-hinangun in manusiya', ha supaya mapatay in manusiya', atawa kan ha supaya masakit in manusiya', atawa kan ha supaya kumangi' in akkal sin manusiya'. Ha bihaini kakahinang, in naghinang kaniya nakapagkupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sihir hikaruwa, sihrun takhlili. In sihru takhlili, amuna in pagtawagun laung niya balik mata. Biya' sin sawpama, ini maghinang siya sin kakahinang akkalan in manusiya', mapinda in pangatud sin manusiya'. Sawpama katas, hibuluy niya, paluparun niya, paglupa jatu assang. Atawa kan awn dayn ha manga sihir sin manusiya', makita' tungkud yaun hilaruk niya sadja mahinang has. In yadtu bukun sabab amu in kakahinang sin Nabi Allah Musa. Sabab in yadtu dayn ha manga mu'jizat niya. Awn dayn ha manga manusiya', katas mahinang itlug. Hipakita' niya ha manusiya', balik mata. Awn dayn ha manga manusiya', ha pangatud, magsihir siya, ha supaya kakitaan sin manusiya', uturun niya in ū sin pagkahi niya. Ampa niya hibalik. In yadtu in pagtawag sihrun takhlili. In kakahinang sihir, in ini kakahinang saytan, kakahinang dayn ha saytan. In ini makakufur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagsihir, iban humati sin kakahinang sihir, in yadtu makakufur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Ta'ala, ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Iban in manga saytan, nagkupur pa Allahu Ta'ala, nagkupur sila. يعلمون الناس السحر. Manghindu'i sila ha manusiya' magsihir. Hati niya, in kakahinang sihir ini dayn ha saytan, in saytan nakapagkupur pa Allahu Ta'ala, na bang in manusiya' nagguru siya pa saytan, nakapagkupur da isab siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung pa sin Allahu Ta'ala, وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Iban di' humindu' in manga saytan ha hangsulag manusiya', sahingga mamung sila, إنما نحن فتنة فلا تكفر. Mattan tuud in kami fitna, ayaw kaw magkupur. Hati niya in kakahinang ini, kakahinang sihir ini, kupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' manjari in ini hinangun sin Muslim karna' bang niya hinang makaguwa' na tuud siya dayn ha likusan sin agama Islam. In kahinapusan, makakupur ha manusiya' apabila niya ini nahinang, laung sin manga ulama, ترك الصلاة, pagtinggal sin sambahayang. Ingatun sin kita Muslim, in sambahayang in ini pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sambahayang ini piyawajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ipun niya makalima ha lawm sin hangkadum iban hangkaadlaw. Bukun in piyawajib sin pagsambahayang duun hadja adlaw haylaya, atawa kan ha adlaw puasa, atawa kan subay sadja adlaw Jumaat ampa magsambahayang. In wajib dayn di ha sambahayang piyawajib sin Allahu Ta'ala, subay mu tuud siya hitunay makalima ha lawm sin hangkarum iban hangkaadlaw. Sabab dayn duun timindug in agama Islam. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, بني الإسلام على خمس. Timindug in agama Islam ha atas lima parkala'. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Pagnaik saksi' ha wayruun Tuhan bat malaingkan Allahu Ta'ala, iban in Muhammad daak sin Allahu Ta'ala, Rasul niya. In hikaruwa rukun sin agama Islam, وإقام الصلاة. Tumindug sin sambahayang. In hikatu niya, وإيتاء الزكاة, mag-ungsud zakat. In hikaupat niya, وصوم رمضان, mamuasa ha bulan Ramadan. In hikalima rukun sin Islam, وحج البيت من استطاع إليه سبيلا, maghajji pa Baytullahil Haram, hisiyu-siyu in makagaus kaniya. In shahid dayn di hadis ini, amuna in pagsambahayang, in sambahayang, dayn siya ha rukun sin Islam lima. Bang malawa' in hambuuk dayn ha rukun sin Islam, na mattan tuud nalawa' in ka-Islam mu. Na bang mu tinggalan in sambahayang, mattan tuud nakapagkupur kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin in kakupur pa Allahu Ta'ala, ha tungud sin pagtinggal sambahayang. Laung sin manga ulama, فمن تركها جاحدا لوجوبها فهو كافر بإجماع المسلمين. Hisiyu-siyu in tuminggal sin sambahayang, sabab sin di' siya kumahagad sin kawajib sin sambahayang, laung sin manga ulama, in yadtu nakapagkupur siya بإجماع المسلمين. Piyaghambuukan sin katan Muslim, hisiyu-siyu in tuminggal sin sambahayang, sabab sin di' siya kumahagad sin kawajib sin sambahayang, nakapagkupur siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن تركها وهو يقر بوجوبها. Hisiyu-siyu in tuminggal kaniya, ay tuminggal sin sambahayang, sarta' kiyakahagad niya da isab in sambahayang yaun wajib. ولكن تركها من باب الكسل. Sumagawa', tinggalan niya in sambahayang sabab sin kalisu' niya. فهذا يؤمر بها. Ha bihadtu kahalan, subay siya daakun magsambahayang. ويدعو إليها, iban da'wahan siya. فإن أبى, bang siya di' mabaya' sumambahayang, tuminggal da siya masi sin sambahayang. واستمر على تركها, sarta' masi-masi niya da titinggalan in sambahayang, فهو كافر على الصحيح, laung sin manga ulama, ha qaul sahih, in siya nakapagkupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in dalil niya, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. Apabila sila magtawbat, sarta' timindug na sila sin sambahayang, iban nag-ungsud na sila zakat, فخلوا سبيلهم, pasari niyu na sila, bima'na di' na sila ipapabunu', apabila in manga sila nagtawbat na, iban nagsambahayang na, iban nagzakat na. Ha dugaing ayat laung sin Allahu Ta'ala, فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانهم في الدين. Apabila sila nagtawbat na, iban timindug na sila sin sambahayang, iban nagzakat na sila, laung sin Allahu Ta'ala, فإخوانكم في الدين. Taymanghud niyu na sila ha agama. Bima'na bang in manusiya' di' magtawbat, dayn ha kashirik niya, iban ha kakufur niya, di' siya magtawbat, iban di' siya magsambahayang, iban di' siya magzakat, minsan kamu hangka ina' hangka ama', bukun kamu magtaymanghud ha agama Islam, karna' in pagtaymanghud ha agama Islam, subay siya miyamagad ha daakan sin Allahu Ta'ala, iban ha daakan sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, إنما المؤمنون إخوة. Mattan tuud in manga mu'min, in manga tau bariman, sila ra in magtaymanghud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga sila di' magsasambahayang, kiyabayta' da isab makasud sila pa lawm sin api narka' jahannam. Sampay didtu ha lawm sin narka' asubuhun sila sin Allahu Ta'ala. ما سلككم في سقر؟ Unu in nangdahi kaniyu mayta' kamu nakasud pa lawm sin narka' Saqar? Unu in jawab nila mayta' sila nakasud pa lawm sin narka'? Laung nila, قالوا لم نك من المصلين. In pamung nila bukun in kaawnan namu' dayn ha manga tau magsasambahayang. Bima'na, in manga tau di' magsasambahayang, in manga tau tumitinggal sin sambahayang, makasud sila pa lawm sin api narka' jahannam, biya' na sin biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, بين العبد والكفر أو الشرك ترك الصلاة. Ini antara sin ipun, iban sin manga sila ini kafir, iban sin manga sila nagsishirik, amuna in sambahayang. Ha dugaing hadis, فمن تركها فقد كفر. Hisiyu-siyu in tuminggal kaniya, ay tuminggal sin sambahayang, mattan tuud nakapagkupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab dayn didtu manga taymanghud namu' ha agama Islam, subay tuud magmuhut-muhut kitaniyu katan, tumindug sin katan, piyardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban piyangdaakan sin Nabi Muhammad, ha kagaus-gausan, laung sin Nabi Muhammad, laung sin Allahu Ta'ala, فاتقوا الله ما استطعتم, pagmabuga' kamu ha kagaus-gausan niyu, laung pa sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, إذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. Unu-unu in, ini piyangdaakan ku kaniyu, hinanga niyu in kagaus-gausan niyu. Na hinangun natu' in unu-unu piyardaakan sin agama Islam ha kagaus-gausan sin kitaniyu, iban labi awla na, subay natu' tuud patindugun in amu in pag-agama, patindugun natu' in sambahayang, karna' in sambahayang bang natu' siya tinggalan makakufur katu'taniyu, na in tiyap-tiyap Muslim, subay bukun in ka-Islam niya, in ka-Muslim niya, tumubtub sadja duun ha ngan niya, atawa kan tumubtub sadja dayn duun ha amu in guwa' sin kabuhi' niya, Sa' in ha lawm sin pangatayan niya nagdara sin kakupur, na subay kitaniyu mamaugbug sin agama Islam, subay natu' tuud layuan in katan makababatal, in katan makakapasaw, in katan makakamurtad sin agama Islam, ha supaya in kitaniyu katan maglamud, maghambuuk didtu ha lawm sin surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban ha supaya in kitaniyu makaanib dayn ha siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha api narka' jahannam. Mahuli tubtub na sadja dayn di in pangadjian sin kitaniyu. Insya Allah Ta'ala, ganapan man ha dugaing adlaw. Mahuli, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.